Oke guys, poin hari ini guys, lomok-lomok ini guys, nggak nyampe 20 kilo. Ini satu lagi tadi lari ke atas, mudah-mudahan mati juga. Yang jelas poin udah satu, oke mantap ya. Kita cari yang satu lagi dulu, hujan pula ini, aduh. Oke, nanti kita eksekusi. Kita cari dulu yang satu lagi, nembak 2 ekor tadi. Posisi hujan pula. Oke, tunggu dulu. Oke guys, ternyata poin juga ya. Nah itu dia, poin kedua. Mantap guys. Nah, mati dia guys ya. Aduh. Jos ya. Nah ini dia, poin yang kedua hari ini. Mati juga ternyata. Main. Jos ya, mantap. HP ku udah pasang guys. Oke guys.